Kaizer Chiefs shobake sengene-ke isiliva lilebo lollipop siyayibona phakathi yaleyo mpahla wasewathuma izandla wathuma ihlombe wathuma izandla wathuma ihlombe wathuma izandla wathuma ihlombe wathuma izandla wathuma ihlombe wathuma izandla wathuma ihlombe lollipop siyayimunya ususa lonke ibhentshi ngale nenkundla uletha ngapha nenkundla yena-ke uLilebo ayakuthanda-ke lokho amakhosi nathi ibhola lakhe usiyayimunya iyona-ke ilollipop udla inyoka uqeda ngendoda far poster iyadlala TV imali noma ibhokisi othi ukhetha ibhokisi kuvele phume iKaizer Chiefs yenza nje